Karen, til hamingju, hvernig er tilfinningin? Ólýsanleg, bara, þú veist, bara hamingjusamur í rauninni, bara fyrir liði, fyrir bæjarfélagi, bara fyrir alla í Ölfusinu bara og ég get ekki lýst því, það er bara. Nei, þú sagði við mig fyrir í vetur að þið varu búin að hlaupa alveg ótrúlega mikið í vetur, þið voru hraðasta liðið og skemmtilegasta liðið. Já. Og þið bara keyrðuð yfir hvert lið á fætur öðru og eru bara komnir með það stóra. Já, það er svona ennþá að reyna að trúa þessu en já, við byrjuðum náttúrulega í ágúst í fyrra, þannig að komið heilt ár síðan við byrjuðum alveg fyrir COVID að einhvern hlaupandi gjörsamlega þá getum við verið búin að missa einhver lungu það er bara gaman að hugsa tilbaka og bara yfir allt tímabilið líka og sjá hvað við gerðum til að bara uppskera þetta og bara tilfinningin er frábær. Það eru búin til liðs íþrótt og þið sýndi það alveg rosalega, til dæmis eins og með Drungilas sem var maður leiksins og úrslitakeppninnar, hann gat verið með 77% tryggjastiga nýtingu svo í kvöld, svo næsta leik þá 24 fráköst. Já. Þið eigið alltaf einhvern allstóð. Já, og það er kannski að falla við lið okkar en Atomas þvílíkur leiðtogi sem þessi maður er, honum er nákvæmlega sama hvað stendur á tölfræðiblaðinu, hann kemur bara inn og ef á liðinu vantar eitthvað þá hann græjar það og fer hann í þá hluti og bara eins og þessi 24 frákasta leikur og svo þessi þristarinn á heimandi sem hann setja, hann gefur liðinu bara nákvæmlega sem hann vantar. Nákvæmlega eins og Ragnar átti bara fyrsta leikinn í stigaskori og svo það verið hver maður taka við keppninni og við erum með rosalega góða blöndu heimamönnum. Þetta er bara það eina sem vantaði var bara leiðtogan og það er Lárus. Já, bara Lárus alltaf allt kredit skilið fyrir hvernig hann laði þetta tímabili upp og en í sambandi við okkar heimastrákana við hefum alltaf verið í gegnum súrt og sætt bara í hvað langa tíma. Ég er búinn að vera þetta síðan ég var 13-14 ári í meistaraflokk og við bara treystum okkur annan og það er kannski sem gerði þessa frábæra liðsælt. Herru, gæti ekki að vera skemmtilegt. Takk fyrir.